Hkristu tsun ai hte maren, Chyoi pra ai Wenyi du hkrat wa na re, nga hpe lang nga ai sape ni a ntsa, Chyoi pra ai Wenyi du ai nhtoi 50 ya hpring ai, Pentecostal Day i, Pentecost shani mung rai nga ai ngu. Rau na gaw, dai ni anhte KBC kaw gaw 56 lang na, KBC kaw nga nga ai, ndai nawng nang chyum daksu hte kut hkai i, chyum jawng masat nhtoi mung re ngu, 56 lang na re. Ndai chyum jawng masat nhtoi mungga hpe gaw, anhte Facebook ntsa kaw, hti ma mai hti ai, madat ma mai madat ai, madat ga ngu nna mung lajin yu ai. I, dai ni ngai ndai gaw, ndai mungga n htawn ai ngu gaw, i, lajang da ai wa, i, lajang ngai daram dang n du na, tsang na, i, lajang ngai wa nan htawn ai mungga hpe online ntsa kaw madat byin hkra madat ga, ngu nna lajin yu hku re ngu. I, hpa majaw nga yang, ya dai ni anhte, i, nawng nang chyum jawng kaw na ngut ai ni mung nga ai, ga shadawn anhte kaw na nga yang, sarama roi lum ni, i, nawng nang chyum jawng kaw sara num galaw ai ni nga ai, anhte sarama kaba Hpai Lang Joi, i, ngu na ya dai kaw ngai kaw na hkawt, dai kaw dung dawng nga ni mahkra mung, anhte nawng nang chyum jawng kaw na yu ai ni n re ai, chyum jawng n lung ga ai rai timung, dai ni dai ahkying ten du hkra, ya anhte kaji ai kaw na, i, gara de mi du mat ai rai timung, dai makam hta matut na anhte grin nga ai gaw, dai ni anhte hpe shakung shahpat dat ai, ndai chyum jawng ni kaw mahta ai re, ngu dai majaw, chyum jawng ni a chyeju anhte langai hpra hta kaba ai, ngu hpe mung myit dum shakawn ga, ngu nna mung tsun yu ai. Myen ningbaw wa tsun sai, du na ra ai bat gaw, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a 11 ning hpring ai masat nhtoi re, ngu anhte laning mi tup na anhte ladaw shanan hta anhte ka da chyalu re, yawng myit masin shajin re na kabu gara hte shang lawm ga, ngu na kalang mi bai kahtap, lajin yu hku re, ngu ndai, 10 ning hpring ai hpe anhte wu wu di di galaw sai, 11 ning hpring ai lam hpe mung anhte masha ni hpe n shaga timung, anhte nawku hpung masha ni ahkum ara re na, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam, i, kalang mi bai anhte MIKBC ngu ai kata hta shang lawm nga ai, anhte a lachyum manu ni hpe kalang mi bai anhte myit dum n-gun la na matu, yawng hpe kalang mi bai shang lawm na matu lajin yu hku re, ngu dai hta, ya mali lang na, ramma hpawng hta sa du shingjawng ai, anhte ramma ni a ka hkrang hpe mung, anhte mu lu na re, ngu tau nna, i, shana da mayu ai. Rai, chyeju kaba sai ya, dai bat na mungga gaw nye a matut manoi htawn rat wa ai jaw jau laika, daw kaba 1 kaw na hpang ai, laning mi jan rai yang ya, dai ni daw kaba 27 hpang jahtum rai sai ga re, ngu i, npawt nhpang laika, pru mat wa ai laika, jaw jau laika, dai ni gaw daw kaba 27 re, i, ga baw hpe, ndai gaw jaw da ai hte maren, ga shaka, ga sadi hte machyi ai hkum ga nga, machyi ai ngu hpe gaw ndai, anhte law malawng n-gup de tsun yang gaw, majai ai, i, dagam ai, majai ai ngu tsun ai i. Ya ndai ga si hpe gaw anhte dictionary, sara kaba Manam Hpang a dictionary kaw na la re na, machyi ai ngu na pawng da ai lam re, anhte law malawng gaw majai ai, dagam ai hkum ga. Lachyum gaw anhte Myen ga hku nga yang ga shaka, pyi-nyat chyet a majaw Karai Kasang hpe jaw ra ai hkum ga nga. Dai hte maren anhte Myen ga hku ga sadi a marang e i, ကတိသစ္စာအားဖြင့် ပေးရသောယဇ်, i, ga sadi a marang e jaw ra ai hkum ga nga. Hpang jahtum na gaw hpa hkum ga rai n ta nga i, dagam ai, majai ai hku nna Karai Kasang hpe jaw ai hkum ga, i, ကျိန်ဆိုခြင်းအားဖြင့် ဘုရားသခင်ကို ပေးသောယဇ်, i, anhte kamsham ai ni a asak prat hta, dai lam hpe kalang mi bai chye na lu na matu dai ga baw hpe dat ai re ngu, dai lam hpe anhte daw kaba 27 kaw i, azin ayang ka da ai, i, ntsa lam hku na anhte asan sha chye la lu na matu, hkyen lajang da ai, hkyen lajang da ga ai ngu, anhte pru mat wa ai laika, de jaw jau laika, anhte law law hpe hti yu yang, i, ga shaka, i, ndai pyi-nyat chyet law ai rai nga, i, covenant, pyi-nyat chyet ngu gaw, Karai Kasang shi hpe kamsham ai shi a masha ni hpe jaw ai lam re. Karai Kasang hte Karai Kasang a masha ni a lapran galaw da ai myit hkrum ai lam re. Kadai shawng galaw i nga, Karai Kasang shawng galaw ai. Kadai hkan nang ra ai i nga yang, Karai Kasang a masha ni hkan nang ra. Masha tai mayu yang, hkan nang ra. Tinang kam yang she hkan nang na n mai. Myen hku a ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ Karai Kasang a masha tai na re, amyu tai na re, Israel amyu sha ni, Karai Kasang a ga shaka hpe hkan nang ra. Dai rai nga, dai majaw, dai ga shaka hpe hkan nang yang, chyeju lu ai zawn, n hkan nang yang, Karai Kasang kaw na dingnye mung du ai, ngu ai lam hpe anhte lai wa sai aten hta, mungga hta i anhte lang hte lang, anhte mu lu sai. Ya dai ni, daw kaba 27 hta gaw hpa hpe mu lu i nga, ga shaka ngut ai hpang, ndai ga sadi, gadi tisa ngu hte ndai dagam ai, maja ai, hkum ga ngu ai lam hpe bai mu lu ai. Dai lam hta anhte daw npu daw de hpa hpe bai tsun ai i nga yang, kasha alat, udi i anhte shawng nai, n si nai si, Karai Kasang hte seng ai lam, mayat nai kahti galai hti kaw lawm sai, htam shi alu de seng ai lam ni hpe mu lu ai hku re, ngu i. Daw kaba 27, daw kaji 26 kaw na 27 hpe hti ai shaloi, i shawng nnan ngai n si nai si alat gaw da, Karai Kasang a matu rai nga ai. Dai majaw ndai gaw san seng ra ai, da i. San seng ra ai nga sai kaw na gaw, Karai Kasang hte seng ai lam re, masha e ra na she jaw ai, i kam na she jaw na ngu n mai. Tinang lu la ai aten, tinang lu la ai sutgan, tinang lu la ai rai mahkra na shawng nnan na rai gaw, Karai Kasang na matu re, da i. Rai timung, shawng lu ai dusat rai rai, kasha rai rai, alat rai rai, Karai Kasang a matu rai rai timung, da, ndai hkungga gaw lama nna n hpring n tsup ai i, daw hten ai lam ni nga ai rai yang, i, ndai Karai Kasang na matu rai nga ai hkumga hpe, hkinjawng ni masat da ai manu hte maren bai, tinang mai mari la ai, mai lata la mai ai. Tsun yu ga gaw, kalang kalang anhte asak hkrung lam hta anhte mu chye kaji sui i, nkau kanu kawa ni, nye kasha, magam re, Karai Kasang jaw ai re, i, kaba wa yang gaw, chyum jawng lung na re, Karai Kasang a matu ap nawng sai nga i, taw tsang shi hpye na, di ni law law pru, amat ni law law ru na, tsi jawng lung sara re nga yang gaw, ndai ga sadi hpa byin ai? N dum mat wa. Rai timung, ga sadi kalang jaw ta n kam hprai ai re majaw, kasha n lu lung ai re majaw, chyum jawng lung ai masha hpang bai htawk na, dai wa asa htu ai lam rai nga. Asa htu ai lam. Ndai wa kasha alat gaw Karai Kasang hte seng ai da. Rai timung, brai mai lata la ai, manu shapu jaw na bai, galaw la mai ai lam re. Ndai hta matut na hti yu zawn gaw, mayat htam shi alu ngu ai gaw, da, mayat anhte kahti galai kaw lawm sai. Ndai gaw Karai Kasang hpe majai nna, dagam nna, jaw ai Karai Kasang hte seng ai arai re. Dai majaw masha e kam yang she, i, myit kaw hkawn yang she galaw ai amu n re. Ga shaka dingsa hta asan sha ga da, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, nang seng ai amu hpe n galaw yang gaw, Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha ai wa re. Karai Kasang a arai hpe hpya lu hpya sha nga sai kaw na gaw, du wa na, i, Karai Kasang kaw na lam gaw chyeju n rai na re, ngu hpe mungga hpe hti yang chye. Rai timung, dai ni anhte ga shaka dingsa prat de du wa ai shaloi, i, anhte htam shi lu ngu gaw, anhte hte n seng sai, anhte Karai Kasang a Madu a chyeju npu kaw she rai mat sai, ngu na ga san ni law law nga. Rai timung, dai ni anhte asan sha mungga kaw mu lu gaw, Karai Kasang hpe dagam nna, Karai Kasang hpe jaw ai hkungga ngu gaw, aten galai ni shai mat ai rai timung, masha e bai dawm la n mai, lata la n mai, ngu ai lam hpe mungga hta san sha tsun. Dai majaw, dai ni anhte ga shaka ningnan de du wa ai shaloi, htam shi lu hta grau reng ai lam hpe Madu Yesu tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ni a asak prat ngu gaw, ap nawng ai, sak jaw ai, daw jau ai, ngu dai nan re. I, daw jau ai, sak jaw ai lam ngu mung, nga mat ai lam n re da, arang bang ai lam re da. Chyum laika kaw nang gat hkai ai hte maren hpa byin ai, dan la lu na, nang gade ap nawng lu i, ap nawng lu gaw mahta nna Karai Kasang a chyeju matut na kaput na re da. I, dai majaw, ga shaka ningnan na Karai Kasang hpe jaw ai lam gaw, ga shaka dingsa na htam shi alu hta grau nga ai. I, hpa majaw nga, ndai gaw ja gumhpraw n re, hpa majaw nga, wenyi lam hte seng ai lam re. Ja gumhpraw a manu n rai, wenyi a manu re ngu hpe, anhte ga shaka ningnan hta Madu Yesu Hkristu sharin achyin ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya dai ni daw kaba 27 hpe mahta nna ga baw lahkawng hpe madung hku na tsun mayu ai. Dai gaw ga sadi ngu ai hte dagam majai nna jaw ai hkumga, ga sadi jaw nna Karai Kasang a matu re ngu na ap nawng ai hkumga hte, magam dajai na ndai gaw Karai Kasang a matu re ngu na Karai Kasang hpe ap da ai, ngu ai lam lachyum hpe madung hku na karan kachyan mayu ai, ngu ya. Ga sadi, Myen hku gaw gadi titsa, nit pyu raw yit, i, mayat tsun sai. Ndai gaw, ndai ga sadi ngu gaw, Karai Kasang e galaw shangun ai n re. Hpang ai gaw masha kaw na hpang ai rai nga. Masha kaw na hpang timung, dai masha wa galaw timung mai, ga sadi jaw timung mai, n jaw timung mai, anhte a lata la ai lam she re. Rai timung, i, rai timung, hpa ahkyak ai i nga yang, Karai Kasang hpe ga sadi jaw ngut yang gaw, jaw da ai hte maren, galaw ra ai. Karai Kasang hpe ga sadi n jaw na hpa n byin ai. Rai timung, jaw sai kaw na gaw, dai ga sadi hpe shatup ra ai, ngu hpe mungga kaw mu lu. Tara Jahprang laika daw kaba 23 daw kaji 21 kaw na 23 hta dai hku ka ai. Karai Kasang Yehowa hpe ga shaka da n yang gaw da, dai hpe lau n shatup ai hkring nga lu na n rai. Jaw sai kaw na gaw shatup ra, hpa majaw i nga yang matut ka ai. Karai Kasang Yehowa gaw da, nang kaw dai lam teng teng hpyi na rin dai. Karai Kasang ra na n re, nang jaw na ngu na tsun da ai re majaw, dai ga sadi jaw ai hte maren nang kaw na bai Karai Kasang la na re da. Matut tsun ai, n shatup ai, n shatup n yang gaw da, nang hta yubak pru na ra ai. Karai Kasang masha ni hpe ga sadi jaw ra ngu n tsun ai. Rai timung, nang jaw sai ga sadi hpe nang n shatup sai rai yang gaw, nang kaw yubak pru na re. Dai majaw mungga hta hpa tsun ai. Karai Kasang gaw shadum ai, ga shaka da ai n rai yang gaw, ga shaka da ai n rai yang chyawm gaw, yubak pru na n rai. E, nang jaw ai ga sadi hpe nang n lu shatup yang gaw, mayat kaw na Karai Kasang hpe ga sadi hkum jaw. Dai hpe tsun ai rai nga. Dai ni anhte n-gup kaw na n dum shami, i, Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai, i, loi loi jaw ai, tsun shalai kau ai lam ni law law nga. I, kalang kalang tinang hkum tinang ga sadi jaw ai re pyi n dum ai, i. Rai nna ya mungga gaw tsun nga ai, ga sadi ngu gaw n-gup hte jaw ai hte n ngut ai, nang hpa byin ai? Tatut magam, action, lawm ra ai, sadi mu, ngu lam hpe tsun nga. Dai majaw daw kaba 27 hta hpa tsun ai i nga yang, Karai Kasang hpe ga sadi jaw na da, tinang a kashu kasha masha rai timung, i, dusat yang nga rai timung, tinang a dum nta, tinang a yi sun hkauna lamu ga rai timung, jaw ngut ai hpang da, jaw ngut ai hpang, nang bai, ngai wa Karai Kasang hpe nye kasha alat hpe jaw na ngu na ga sadi jaw kau ai wa, ya Karai Kasang magam gun mat ai yang, i, dum nta kaw ngai hpe karum na masha n nga sai, i, Karai Kasang a magam n gun ai sha nta kaw naw nga u ga, ngu na, i, jaw da ai ga sadi gaw nga mat sai. Rai timung, ndai hpe bai yin la mayu ai, bai lata la mayu ai rai yang da, mai ai da. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Masha sha n re, Karai Kasang hpe dusat jaw kau sai, nga langai jaw kau sai, Karai Kasang na matu re. Rai timung, aten du na yi, hkauna htai na aten hta, i, tinang kaw nga n nga ai, dai nga hpe bai lang mayu ai nga yang mung, jaw da ai ga sadi kaw na Karai Kasang kaw na bai lata la mai, manu jahpu jaw na bai mari la mai da. Dusat yam nga dum nta lamu ga, dai hte maren sha rit da, Chyum laika gaw, daw kaba 27 kaw ga. Ndai manu ni hpe gaw kadai masat ya i nga, hkinjawng wa masat ya ai. Hkinjawng wa masat ya, aw, nang ga sadi gaw jaw sai. Rai timung, na nga, nang shat lu sha na matu, hkauna htai na matu, n nga n mai re majaw, nang mai lata la mayu ai. E, gumhpraw 30 jawt rit, 50 jawt rit. E, hkinjawng wa tsun ai hte maren, nang bai jaw na bai lata la mai ai, da, tinang dum nta lamu ga yawng. E, dai gaw shi gaw ga shadawn hpa jaw i, nga yang, masha, ga shadawn masha ngu ga, da, i, masha a manu hpe shi tsun nga. Masha gaw taw, kaji kaw na asak 4 ning du hkra rai yang, da i, Karai Kasang hpe ga sadi kaw na jaw kau sai. Rai timung, tinang gaw, mayat ngai tsun ai aten du na n jin shi ai rai yang, asak kaji kaw na 4 ning du hkra yang, num nga yang gaw lap 5, la nga yang gaw lap 5 jaw ra na re, da, bai lata la, num nga yang gaw lap 3, da. Lap ngu ga tsun nga i, shekila ngu gaw, Yuda ni na gumhpraw re ga na nga, anhte gaw gumhpraw lap hte i, 5 ning kaw na 19 nga yang gaw, la nga yang gaw 20 da, num nga yang gaw lap 10 hte bai lata la ra ai. Shing rai asak 20 ning kaw na taw 59 ning nga yang, la nga yang gaw 50, num nga yang gaw 30 da. 61 nga yang gaw bai yawm mat wa sai, la nga yang gaw 15, num nga yang gaw lap 10 hte bai, mai lata la ai, mai mari la ai. Lachyum gaw hpa hpe tsun ai i, nga yang, i, ndai hpe yu dat yang, la ni gaw num ni hta grau na hpu taw hpe mu lu. I, gumhpraw hpu ai re ai majaw, la ni gaw num ni hta grau na greng ai n re yaw, grau na, i, manu tsaw ai n re. Hpa majaw nga yang, anhte gaw Karai Kasang hpe ap ai ngu gaw, hkin, nawku htingnu hta, i, ndai jaw jau ai magam bungli ni hpe galaw ra ai majaw, n-gun shadat ra ai. Dai majaw, n-gun rawng ai ni gaw grau na manu lu ai lam she re. Ndai gaw, yu shalom mung asak kaji ai aten hta grau na manu tsaw ai hpe mu lu ai, da, i. Dai hku sha re, dusat yam nga dum nta hkauna nga yang mung, i, tinang bai n jin mat sai nga yang, tinang jaw da ai ga sadi, hprai gaw n mai hprai sai. Rai timung, malai hku na manu jahpu jaw na bai yin la mai. Ndai len Yuda ni na htung hta i grai jai lang wa rai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a asak aprat du ai shaloi, taw nawku jawng gaw anhte yawng chye i, hkinjawng ni, dusat jaw jau na matu la sa ai hkumga ni hpe masat la na manu jahpu hpa byin ai, grau na hpu ai amyat sha na dut sha ai hpe Madu Yesu Hkristu mu na i pawt ai lam rai nga. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang hpe jaw da ai ga sadi hpe gaw anhte gara hku rai rai n bai jahten ai. Rai timung, masha jaw ai ga sadi re ai majaw, bai yin la mai, lata la mai, reverse mai nga ai, da. Galaw nan galaw ra ai bungli re. Ding nga yang, Chyum laika hku na Karai Kasang gaw hpa majaw shi hpe jaw ai ga sadi hpe, i, shi gaw grin nga na matu ra sharawng ai, lam lahkawng nga. Ndai gaw hpa majaw i nga, ga sadi hte rau chyeju ngu ai hkan nang ai majaw re. Ga sadi hte rau chyeju ngu ai hkan nang ai majaw, Karai Kasang gaw masha hpe ga sadi grin shangun mayu ai. I, Chyum laika gaw yu ga nga, Abraham, Israela amyu sha ni aru arat, Karai Kasang a chyeju hpe lu la, langai mung kaja na n rai nga, Karai Kasang a ga sadi nga ai majaw lu la ai chyeju re. Dai majaw ga sadi hte rau chyeju ngu ai hkan nang ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw masha hpe ga sadi grin shangun mayu ai. Karai Kasang gaw ga sadi grin ai Karai re ai majaw, shi ntsa ga sadi grin ai masha a ntsa hta mung Karai Kasang gaw chyeju jaw mayu ai majaw re. Chyeju jaw mayu ai majaw re. Ya dai ni anhte nawku hpung hta ga sadi alu ngu gaw ngai n na ga, i lai wa sai aten hta jaw kalang galaw ai ngai mu. Anhte nawku htingnu alu, ga sadi alu nga na anhte sen htu na, ndai gaw form jaw ai ni nga na re i, nanhte ya nkau mi dum pyi naw she dum sa na. Rai timung, ndai gaw ga sadi rai nga, nanhte grin nga ai kun, n grin nga ai kun jaw ngai n chye. Rai timung, Karai Kasang hpe jaw da ai ga sadi hpe gaw mayat Chyum laika gaw tsun sai. Nang ta tut hkan shatup na ahkyak ai. N lu shatup ai rai yang, mayat kaw na n jaw ai pyi hpa byin ai, kaja nga ai. Ya dai ni anhte laban shani, 1000 chyen nawku hpang na re, ga sadi rai nga. 1000 chyen tup kaw dai kaw du i, 1000 chyen she nta kaw na myit kat naw, cha hka naw, shin shata ta naw, jahtau hkat taw i, ga sadi. Dai ni laban shani, MIKBC nawku hpung masha ni, anhte nawku hpung masha ni myit hkrum ai hte laban shani ndai nawku htingnu kaw du na re, anhte poi daw shani shagu hti ai ga sadi re. Nang majoi jaw kau re i? Ndai ga sadi hpe shatup ra ai, shatup ra ai. Ya ndai Chyum laika sharin ai lamang nga ai. 6 ya shana, i, nayi shana de 6:000 kaw na 7:000, shaning kaba rai sai i, i, sahpawng shagu, shawa hpawng shagu mung tsun ai, kai, Chyum laika sharin ai gara hku galaw ga, ya ngai kra wa ai nau n mu i, Chyum laika sharin ai gaw masha nau nga htu bawlung ba gaw, sha grau nga. Ga sati jaw gaw nanhte lawm ai kun? Lawm ai nga yang dai Karai Kasang hpe jaw ai ga sati re, anhte dum ra. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang shawng kaw yin la ai, jaw da ai ga sati gaw, loi loi hte n mai, Myen ga hku tsun nga nga yang gaw, n mai hpyet kau ai, n mai malap kau ai, ngu hpe dai ni shadum yu. Dai majaw anhte ga malai nga ai, lu ma titsa, lu ma gadi, me ma titsa, nga i. Ga sati n grin ai, ga sati n dung ai masha hpe gaw, garai hkum tsun, masha pyi masha jahpan n bang ai, i, masha jahpan n bang ai. Dai majaw dai ni anhte masha shada kaw mung, Karai Kasang a man hta mung, tinang ga sati n lu jaw ai rai yang, n jaw ai pyi grau na kaja nga ai, da, mungga tsun ai. Hpa majaw, ga sati ngu gaw n-gup hte sha n ngut ai, hpa lawm ra, action, tatut hkan shatup na lam lawm ra ai. Dai majaw ngai nye nawku hpung masha ni hpe kalang lang hkrum yang galoi mung tsun tsun ai, anhte marai langai tingnyang kaw na tsun dat yang, Haleluya, jawm marawn, marai langai tsun dat yang, Amen, jawm marawn. Ndai gaw ga sati rai nga ai Karai Kasang shawng kaw. I, kaja wa ndai kaw tsun jahku nang hkan yin la ngu gaw, nang kaja wa lu galaw re i? Myit chyu na lam re anhte. Kaja wa dai ga gaw nye a matu teng ai, jaw ai, ngai lu hkan galaw na re ngu yin la yang she n-gup kaw na Karai Kasang hpe ga sati jaw ai lam mai. Dai majaw dai ni anhte KBC hpung masha ni gaw, Amen ngu ga si langai marawn na matu grai sadi na she tsun ai lam rai. Kyu hpyi yawng hpyi ngut yang she Amen ngu marawn, shaman ngut yang she dai ga gaw dik sai jaw ai, Amen ngu yin la ai lam re. Karai Kasang hpe jaw ai ga sati, gade ahkyak ai. Chyum laika gaw, ya nambat lahkawng, Karai Kasang a lata de da, majai nna, dagam nna, jaw da ai hkumga ngu mung nga ai. Hkumga ngu mung nga. Mi a na kahti galai hti kaw lawm sai, htam shi ngu gaw Karai Kasang kaw magam nna, majai nna, ap da ai hkumga re da. Ndai gaw nang lata la n mai, hkra n mai, bai mari la n mai. Karai Kasang hte seng ai re majaw, masha hte hpa n seng ai. Ndai Jaw Jau laika daw kaba 27 daw kaji 29 kaw gara hku ka i nga, dagam ai hte san da kau sai gaw da, dagam nna Karai Kasang a matu ngu na san da sai. I htam shi lu anhte yawng chye, tinang hkam la lu ai chyeju kaw na Karai Kasang a matu re ngu nta gaw makoi da sai, tawn da sai, alu hpe da, bai hkrang la lu na n rai da. Nta jahku jaw na n nga ai jahkring, ya anhte galaw chye ai, i, payment na matu jahkring jahkra galaw chye ai. Chyum laika gaw asan sha tsun ai, nang Karai Kasang na dagam da ai alu re majaw, n mai hkra ai, ndai gaw hpa byin ai, san seng chyoi pra ai lam re. Arai nga yang, masha nga yang gaw, teng teng sat kau lu na rai wu ai, da. Tsun yu ga gaw, nawng kau ra ai. Tinang ra ai, ngu na bai, n mai lata la, n mai jai ai, da. Atsa htu n mai ngu hpe tsun nga. Dai majaw, Chyum laika gaw hpa lam hpe yu ai i nga, Yawshu laika daw kaba 6, daw kaji 17 hta, Karai Kasang Yawshu hpe tsun ai, "E Yawshu e, nang ya Yerihko mare hpe sa zing na re, sa zing na re." Dai shaloi Yawshu shi masha ni hpe hpa tsun ai i nga, shadum ai ga nga. N zing shi yang, ndai Yerihko mare hta da yaw, dai Yerihko mare hte dai hta rawng marawng Yehowa hpe ap kau na matu, majai kau sai. Arung arai ni hpe hkum la lang myit, Yehowa sutdek hta bang da mu. Nanhte Yerihko mare hpe nanhte sanit ja wang yang, lu na re, rai timung, kata kaw rawng ai arung arai masha langai hpe mung hkum la, masha nga yang gaw yawng sat kau, arung arai mahkra hpe gaw nanhte a matu hkum lang, ndai gaw Karai Kasang a lata de majai nna ap da sai re majaw, hpa byin ai, Karai Kasang a sutdek kaw bang mu, tinggyeng a matu lang na matu n re. Kaja wa, Yawshu Yerihko mare hpe dang ai shaloi, Karai Kasang tsun ai hte maren, Yawshu galaw. Yin gaw lawt ai ngu gaw anhte yawng chye i, shawa num Rahab hte shi a dum nta masha ni sha rai nga, yin nga mayawng hpe atsai awai galaw gaw. Ya dai ni nye a asak prat hta mu ga ai. Anhte nawku hpung kaw jai lang ai nawku hpung a arung arai ja gumhpraw mahkra ngu gaw, nawku hpung kaw shaning law law shang lawm wa ai, I, lamara anhte ya 10 ni nga yang lai wa sai, htaw hpang ai shaloi, lawm wa ni ya dai ni n nga ni mung law law rai mat sai, i, stik htawn mat wa ai. Rai timung, lai wa sai, teng na lawm wa ai masha ni mahkra mung, nawku hpung gaw jaw ai gumhpraw mahkra gaw, Karai Kasang na re ngu jaw bang kau da ai ni chyu rai nga, i. Ya nye a asak hkrung lam hta hpa hkrum ga i, nga yang, nawku hpung gaw shang lawm ai, i, lam amyu myu a jaw nawku hpung, hpung masha ni myit n hkrum n ra na nawku hpung ga ayai mat wa. Ndai alu gumhpraw hpe nawku hpung masha ni bai garan la, i. Ngai gaw mau ai, ndai Karai Kasang a lata kaw ap da sai gumhpraw hpe, tinang lata kaw bai la na, gara hku galaw na kun? Grai hkrit ra ai Karai Kasang a arai hpe, anhte gara hku bai jahtum na kun? Gara hku bai jai lang na kun? N mai hkra ai da, n mai hkra ai. Chyum laika hta Karai Kasang tsun nga ai, hkawhkam Shawlu hpe, nang sa up hkang na re da, Amalek mare masha ni hpe, rai timung, hkum la wa yaw, arung arai langai mung hkum la wa, masha mung yawng atsai awai, arai mung n hpai wa ra. Hkawhkam Shawlu hte masha ni grai manu dan ai arung arai ni, dusat ni hpai wa ai da. Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re da, hpa byin ai. Hkawhkam Shawlu, hkawhkam aya kaw na Karai Kasang awng dang nga ai kaw na hkrat sum ai de du mat wa. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe dagam nna ap da sai lam ni law law nga ai. Shawlu hte Israela amyu sha ni, Karai Kasang hkum hkra nga hpe n hkra ai a marang e chyeju lu ai. Rai timung, hkawhkam Shawlu, Karai Kasang hkum hkra nga ai arai hpe hkra ai a marang e hkrat sum ai de du ai. Dai ni nawku hpung a arung arai ja gumhpraw ngu gaw, anhte hpung up wa nta hte mung n seng ai, dinghkrai hte seng ai arai n re. Dai hte maren sha, nawku hpung ngu mung family business n re. Ya, kawa bawm lup ngut yang kasha lup ying bai hpung up tai na re n re. Anhte KBC hkrang kaw dai hku n nga. Hpung sara ni gade galai yang galai mat u ga. Masha she n grin ai, nawku hpung gaw hpa byin ai? Grin nga ai. Hpa majaw? Nawku hpung gaw Karai Kasang kaw ap da ai, majai nna Karai Kasang a arung arai re. Masha e n mai hparan ai, rai rai nga. Dai ni anhte American mungdan hta mung, anhte mungkan hta, Myen mung hta mung anhte mu lu ai. Karai Kasang a sasana magam bungli ni, kawa woi hpang ai, founder kawa, kawa si mai jang kasha founder, kasha bai si mai jang kashu founder, i founder langai hpang langai rai mat wa. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte hkawm taw nga ai lam gaw dai hku n re. Shawa hte kanawng ai, marai langai a kaja ai lam kaw n dung ai, Karai Kasang a kaja ai lam kaw ap da ai, nawku hpung arung arai sat lawat ni re. Dai majaw, aten gade mi galai shai yang shai mat u ga. Dai ni anhte KBC nawku hpung 140 ning, 150 ning de du wa ai. Masha ni langai mung n grin sai, KBC hpung masha kaw na kaga de htawn mat ai mung nga na re, rai timung hpa byin ai, nawku hpung gaw grin nga ai. Karai Kasang kaw majai na ap da ai lam re majaw re. Ap da ai majaw re. Dai majaw dai ni, daw kaba 27 hpe hti shaloi, ga sadi mayat tsun sai. Karai Kasang n galaw shun ai ga sadi jaw ngu n tsun ai. Rai timung, jaw sai kaw na gaw grin ra ai. Jaw sai kaw na gaw grin ra ai. Ngu na anhte gaw langai chye na mai, ga sadi ngu gaw, Karai Kasang hpe shaga ai lam hta ahkyak ai zaw re, ahkyak ai zaw re. Karai Kasang she anhte hpe requirement galaw ra ai ngu na n tsun timung, masha gaw ga sadi hte asak hkrung ai. Ya ndai gaw dung taw nga ai ni, anhte a asak prat hta, ga sadi hte Karai Kasang hpe challenge galaw ga ni gade nga ai. Kalang kalang anhte hkum anhte i prat hta n lu galaw mat sai, myit htum mat sai, i myit ti chyip re na gara hku mung n mai sai, ngu ai lam ni nga yang, nang Karai Kasang hpe ga sadi jaw nna, i Karai Kasang kaja wa bungli galaw kun, n galaw kun, chyam yu na matu rai nga ai. Yawshu, Karai Kasang tsun ai hte maren galaw ai, n la ai, chyeju matut manoi lu ai. Hkawhkam Shawlu, Karai Kasang tsun ai hpe madat ai, chyeju sum ai. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai hte maren, yak wa ai aten hta shaga yu ga, ga sadi jaw na. Ya ndai gaw anhte myit ti chyip re masha ni, ya anhte shada da hte n chye hkat timung, i, prat hta grai re na, I, myit mada lam shamat ai ni nga na re. Dai ni anhte ga sadi ngu gaw, Karai Kasang kaja wa re i, n re i, mayat anhte htam shi lu hti gaw lawm sai i, chyam yu mu da, Karai Kasang hpe chyam na bungli rai nga. Karai Kasang nang kaja wa asak hkrung ai i, n hkrung ai i, kaja wa nang bungli galaw i, n galaw i, chyam na matu re, chyam na matu re. Chyum laika hta, 1 Samuela daw kaji 1, daw kaba 1 daw kaji 11 hta anhte yawng chye. Hana, gara hku mung ma n mai lu ai. Rai timung, Hana Karai Kasang hpe chyam ai. Anhte yawng chye, Karai Kasang kaw sa na, Karai Kasang e, ngai hpe la kasha shaman ya rit. Nang she ngai hpe la kasha jaw ai rai yang da, ndai la kasha kara mung ngai prat tup n daw kau ya na da, ngut na shi a prat tup na a matu rai ra na ngu nna ngai ga shaka hte hpyi ai. Gadi titsa ne tawng su de. N mai byin ai lam hpe Karai Kasang hpe ga sadi jaw na hpyi yang, Karai Kasang jaw ai hte maren, Hana galaw ai. Dai ni anhte a langai hpra asak hkrung lam hta, masha e n lu galaw sai amu, anhte a manaw manang ni, jinghku jingyu ni, n lu karum sai amu ni hpe Karai Kasang gaw ga sadi jaw na hpyi yu, Hana hpe Karai Kasang jaw ai zawn, na a asak prat hta mung Karai Kasang jaw na ra ai. Dagam ai hkum ga. Ndai mu e, kaji shaloi, ngai mu ga ai, na ga ai lam hpe garan kachyan ai na mungga hpe ndai gaw hpungdim yu. Dagam ai hkum ga. Mu e anhte daw kaji shaloi, anhte mungkawng ga kaw nga kaba wa ai. Tan masum du hkra nga, rai, tan masum nga ting, grai chye sai, grai chye na sai. Ya anhte ma ni tan masum li nga, anhte hpa n chye she shadu, kaja nga yawng chye sai dai ni. Dai shaloi hpa na ga i, nga yang, mungkawng ga gaw anhte lungseng gai ngai re majaw, mungkawng kaw na she hpa kan nung ai. Ndai gaw anhte, ya dai ni hku bai myit yang gaw, asak 30 jan 40 rai na ra nga. Ndai gaw, ndai mungkawng, Hpakan de lungseng tam ai la langai gaw hpa tsun ai i nga yang, ngai Karai Kasang hpe dagam sai da, ngai prat tup lungseng htu ai da, ya du hkra lauban n byin ai. Rai timung, ya Karai Kasang hpe ngai dagam da ai lam nga ai da, Karai Kasang e, ngai hpe lungseng she jaw ya rit, ngai lauban byin ai shani gaw, Karai Kasang n ra ai num mung n shuk sai, n kaja ai mung n galaw sai, sa chyaru kan ni mung n lu sai, ngu na ngai dagam ai. Ndai lauban wa nau n na ai, ndai la wa kaja wa sha, i lauban kaba byin mat wa. Ya mying gaw n tsun sai, ya dai ni mung shi n nga sai, si sai. Shi a prat tup mung, kaja wa sha, anhte lauban ngu gaw chye ai hte maren gumhpraw nga yang, Hpakan ga gaw hpa mung hpa galaw. Rai timung, ndai lauban wa kaja wa sha Karai Kasang hpe ga sadi jaw da ai hte maren, num mung langai sha prat gaw, lu su mung htaw si ten du hkra galoi mung, i, apyaw alaw sha mungkan ga ntsa nga mat wa. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang hpe dagam nna, tinang a asak prat hpe jaw nna dagam ai lam hta Karai Kasang gaw bungli galaw nga ai, ngu hpe mu lu. Ya dai gaw dung dawng a ni myit na re, tinang yang gaw Karai Kasang hpe ga sadi jaw masu yang mai na kun, ren e, dagam masu yang mai na kun? Karai Kasang gaw anhte myit masin hpe chye ai Karai Kasang re. Nang kaja wa Karai Kasang hpe jaw ai ga sadi kaw na, kraw kata kaw na pru ai ga sadi sha rai u ga. Nang kaja wa Karai Kasang hpe dagam nna, Karai Kasang hpe challenge galaw ai lam gaw na, myit masin kaw na pru ai ga sha rai u ga. Nang shaga ai lam hpe Karai Kasang htan na ra ai. Karai Kasang a shamu shamawt ai lam hpe nang mu na ra ai. Karai Kasang jaw ai lam hpe nang hkam la lu na ra ai. Anhte yawng matut nna i Karai Kasang a man hta anhte ga sadi jaw da sai hte maren, ya dai ni mung anhte poi daw rai nga ai, matut nna mung ya king anhte hpung masha ni yin la ai ga shaka hti ai shaloi, tinang jaw ai ga shaka ntsa kaja wa sha myit masin salum kaw na, grin na matu, matut nna asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu. Ya dai ni gaw, anhte poi daw shani mung rai nga ai hte maren, lit nga ai hpung up ni hku nna, shawng kaw shara la ya rit, ngu na lajin yu hku re, ngu.